يا آل بيت رسولنا لكم العلا، ولكم عظيم البر والإحسان. قد نلتم عزا وحسن مكانة، نسبا شريفا واضح البرهان. يا آل بيت رسولنا لكم العلا، ولكم عظيم البر والإحسان. قد نلتم عزا وحسن مكانة، نسبا شريفا واضح البرهان. الله أكبر، كم تعالى ذكركم بين العباد ودون ما نكران. الله أكبر، كم تسامى مجدكم ليظل دوما عالي البنيان. منكم علي والحسين كفاكم شرفا وفخرا يا أولي العرفان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين المعصومين. Musiɓɓe tedduɓe, assalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. Haray ko saɗi mo on, ko toolii mo on immorde e nga'al ñallal hanndewal kadi ñallal barkinaangal. Haray e nder nga'al ñallal immorde e duuɓi hino feƴƴi, ɓeynguure Nelaaɗo Alla nden weltino, ɓe wewli sabu jibineede ɓee maaketeeɓe neene Faatimatul Ma'suuma alayha salaam. Ko hombo woni baaba en ɓee ɗoo e yumma maɓɓe? Baaba e maɓɓe ko Al Imaamu Muusa Al Kaazimu alayhi salaam, imaamuuɓe njeeɗiɗaɓo ɓen ka ɓeynguure Nelaaɗo Alla, yaani imaamuujo njeeɗiɗaɓo on mo Nelaaɗo maaki haray ko oo ɗoo woni lonto an fewndo makko. Ko ɓen woni baaba en neene Faatimatul Ma'suuma. Hara yumma maɓɓe ko sonnaaɓe hiɓe maakee Sakanun Annubiya. Wi'aama kayen kadi e fillayee goo hari innde maɓɓe ko Najuma Khatun. Kamɓe non yumma neene Faatimatul Ma'suuma hiɓe marnoo ko wi'etee kuniya, ɗun non ko Ummul Baniin. Si feƴƴii ɗon, haray neene Faatimatul Ma'suuma ko ɓe bandiraawo imaamuujo njeetataɓo on ka ɓeynguure Nelaaɗo Alla, ɓen wi'eteeɓe Al Imaamu Aliyyu bnu Muusa Rida alayhi salaam, ya'ani Imaamu Rida e neene Faatimatul Ma'suuma ko ɓe neene gooto, baaba gooto. Haray hiɗen lanndoo ko honto woni ko neene Faatimatul Ma'suuma woni ko ɓe daɲaa. Haray ɓe daɲaama e saare Madiinatul Munawwara ka galle maama soro maɓɓe Nelaaɗo Alla, e ɲallal aranal immorde e nder ndu'u lewru wi'eteendu Sabbordu Donkin, hitaande 173 fergu Nelaaɗo on. Kamɓe neene Faatimatul Ma'suuma alayha salaam, ɓe njanɗi ka suudu baaba e maɓɓe Al Imaamu Muusa Al Kaazimu alayhi salaam, e tawi kadi e banndam maɓɓe on, ɗun woni Imaamu Rida alayhi salaam, hino kipi ɓe, hino ayni ɓe. Ɓaawo hari hiɗon anndi baaba en maɓɓe, ya'ani Imaam Muusa Al Kaazim, laamu bonngu wonnoongu fewndo on sumanti ngun no waɗi junngo e maɓɓe, hino soki ɓe, hino itta ɓe e kaso, naɓa ɓe e kaso. Kono Imaamu Rida alayhi salaam tawi hino tambitii bannda mu'un, wano ɓe tambitori julɓe ɓen fow, hiɓe jannude kañun kadi julɓe ɓen fow, hiɓe jannude neene Faatimatul Ma'suuma alayha salaam. Haray kamɓe neene Faatimatul Ma'suuma alayha salaam, ɓe feƴƴinno e hitaande 201 fergu Nelaaɗo, ɓe surraa e saare hino wi'ee Qum, ɗun ko e nder leydi Iran ka nden saare woni. Haray kamɓe neene Faatimatul Ma'suuma alayha salaam hiɓe mari qabru moolanaaɗo, nokkuure moolanaande ka ɓe surraa ɗon. Si on hewtii, on taway ndee nokkuure ɗoo ko e junngo yiɓɓe Alla, yiɓɓe Nelaaɗo, yiɓɓe ɓeynguure Nelaaɗo nden woni. Nde tawde haray si a hewtii, a taway ko juulirde woni ko ka ɓe woni ɗon, ko nokkuure nde tawi ko ɗon fii ganndal diina ko wurnitetee, ko ɗum woni Qur'aana hino janngee jemma e ñalorma, bimbi e kiikiiɗe. Haray e nder hitaande woo hitaande, ko miliyonji yimɓe woni ko hewtata ɗon zuuroo Neene Faatimatul Ma'suuma alayha salaam. Haray non Neene Faatimatul Ma'suuma alayha salaam, hiɓe marnoo kañum kadi ko wi'etee laqab, jammooje. Hino jeyaa e ɗen hiɓe maakee At-Taahira, Al-Hamiida, At-Taqiyya, An-Naqiyya, Ar-Radiyya, Al-Mardiyya. Hiɓe marnoo ɗee ɗoo inɗe fow, hiɓe nootoraynoo ɗe. Goɗɗo non no waawi wi'ude, "Emba jammooji ɓee hino ɗuuɗi." Jaaboɗen mo, haray kathratul asmaa'i tadullu ala sharafil musamma. Ɗuuɗugol inɗe hino tindina teddugol neɗɗo innaaɗo ɗen inɗe ɗon. Haray kamɓe kañum kadi Sayyida Fatimatul Ma'suma ko ukhtul Imami Ali Rida alayhi salam, ko kamɓe woni bandiraawo imaamuujo njeetataɓo on ka ɓeynguure Nelaaɗo Allah wi'eteeɗo Ali ibnu Musa Rida alayhi salam. Haray non Neene Fatimatul Ma'suma alayha salam hiɓe marno pilaasi mawnuɗo immorde e gandal, yaani hiɓe marno martaba toowuɗo e gandal. Haray non en jantoto ɗoo goɗɗe e seedeeji ɓanginanɗi en ittirde gandal Neene Fatimatul Ma'suma alayha salam. Haray fillaama e defte taariikha ɗen wondema anna jama'atan min ash-shi'a qasadu al-madinata yuriduna al-ijabata an ba'di al-as'ila allati kanat ma'ahum. Woodiino jamaa immorde e ɗoworɓe ɓeynguure Nelaaɗo Allah nden, jamaa immorde e yiɓɓe ɓeynguure Nelaaɗo Allah nden, ɓe ariino ka Madiina, ka Imaamu Muusa al-Kaazim, tawi hiɓe jogii lande buy, hiɓe faalaa landagol imaamuujo maɓɓe on, imaamuujo mo Nelaaɗo tuti ka pilaasi mun on, ɓe ardi e ɗen ɗon lande. Musiɓɓe tedduɓe, ɗun ɗoo fow ko dalil, haray fow hino andi ko ɓee ɗoo wonnoo landitortooɓe fii diina kan. Ko waɗi hari wi'etenooɗo hino laamii julɓe ɓen no ɗon, kono ɓee ɗoo hammiraali ton, bal ko ka Imaamu Muusa al-Kaazim ɓe hammurnoo kamɓe e lande maɓɓe ko yowitii e diina maɓɓe. Ɓaawo non ɓe ari, wa kaana Muusa bnu Ja'farin al-Kaazimu musaafiran khaarija al-Madiina. Ɓe ari ɓe lutti Imaamu Muusa al-Kaazim, hari imaamu on no seenii ka ɓaawo saare Madiina, ɓe seenii ton, hiɓe seenii e safaari e haajuuji maɓɓe. Fatasaddat as-sayyidatu Fatimatu lil ijaba. As-sayyida Fatimatul Ma'suma, geɗal maɓɓe kamɓe Imam Muusa al-Kaazim, ɓe ƴetti lande ɗe ɗe tawi ɓee yimɓe ɗoworɓe ɓeynguure Nelaaɗo nden ari ardi e mu'un. Wa katabat lahum jawaaba as'ilatihim. Neene Fatimatal Ma'suma alayha salam, ɓe ƴetti lande ko ɓe addi kon, ɓe winditi ɗon jaabaabuyeeji lande maɓɓe ɗen ɗe fof majje. Gootal gootal. Ɗun non, fewndo on sumanti hari Neene Fatimatul Ma'suma ko ɓe tosoo, ko ɓe njanɗaali, ko telen wa ɓe duuɓi 6. Ɓe ƴetti lande ɗen e jawaabuuji ɗin fow, ɓe jonniti ɓen shi'aaɓe arnooɓe landagol Imaamu Muusa al-Kaazimu alayhi salam. Ɓee ɗoo, ɓe yi'i lande ɗen, ɓe yi'i ɗe jaabaama, ɓe wewli, ɓe welti, ɓe ƴetti lande ɗen, ɓe hucciti. Wa fi tariqi ruju'ihim min al-madinati sadafu al-imama Muusa ibn Ja'farin al-Kaazimu alayhi salam. Ka laawol maɓɓe hootugol, ɓe ari haa e nokku tun, ɓe fotti e Imaamu Muusa al-Kaazim, fa aradu alayhi al-ijaba. Ɓaawo ɓe fotti e imaamu on, ɓe holli imaamu on hari hiɓe ardi e lande, ɓe jonni ɓe jawaabuuji ɗi Sayyida Fatimatul Ma'suma windi wondema hino jaabayeeji lande ɗe landiɗon ɗoo ɗen. Wa indama ittala'a Muusa bnu Ja'farin al-Kaazimu alayhi salamu ala jawaabiha, qaala thalatha marratin fadaha abuha. Ɓaawo imaamu on ndaari lande ɗe tawi Neene Fatimatul Ma'suma jaabike, e jawaabuuji lande ɗen fow ɓe ndaari, ɓe jangi, imaamu on maaki, "Wallahi, mi sottirii ma baaba ma'a." Ko konngol, ko noone e yewtugol ka Aarabuuɓe ɓen, si tawii on weltanike goɗɗo, ɓe yi'ii golle moƴƴe ɗe neɗɗo waɗi. Imaamu on wewli, ɓe wewli, ɓe weltori jawaabuuji ɗi neene Faatimatul Ma'suuma waɗi ɗin. Nde tawde haray hay fus hari alaa ko ɓeydee ɗon, hay fus alaa ko ɗuytee ɗon. Oo ɗoo non hari ko jiwo mo duuɓi 6. Ko yo on anndu ɓeynguure Nelaaɗo nden, ko ɓe ronuɓe Nelaaɗo Alla on e denndaangal piiji ɗin. Musiɓɓe tedduɓe, wano gelorɗon ɓeynguure Nelaaɗo Alla nden, bila Nelaaɗo on faati haa hewti Imaamul Mahdi alayhi salaam, saa'i kala saa'i imaamuuɓe ɓen no hawrude e seytaaneeru dartotoondu ɓe, ɗun non ko shayaatiinul insi wal jinn, ko seytaaneeji jeyaaɗi e yimɓe ɓen tigiri, wanaa goɗɗun go'o. Fewndo Imaamu Aliyu bun Muusa Rida alayhi salaam, kamɓe kayen kadi ɓe heɓuno goɗɗo e dartinooɗo ɓe, maa woɓɓe e dartinooɓe ɓe. Ɗun non fewndo maɓɓe ko wi'etenooɗo Al-Ma'mun Al-Abbasi, on ɗon ko jeyanooɗo e yimɓe jattuɓe ɓeynguure Nelaaɗo Alla nden. O arno o jatti Imaamu Rida alayhi salaamu lontal ngal. Tawi Imaamu Rida hino Madinatul Munawwara ka galle maama soro maɓɓe. On Ma'munul Abbaasi tawi o weltaaki ko imaamu on woni feere kon mo huli wata jamaa on iwtir ɓaawo maɓɓe, nde tawde kamɓe Ahlul Bayti en ko ɓe marɓe ganndal, ko ɓe okkooɓe, ko ɓe marɓe denndaangal jikkuuli moƴƴi. Kadi jamaa on hino anndi ko woni lonto Alla e Nelaaɗo on e hoore haqiiqa ko Aliyu bun Muusa Rida alayhi salaam, wanaa kanko Ma'amuun. Ko ɗun si defi mo kanko Ma'amuun rewugol reweteeɗe ɗen fow fii ittugol Imaamu Rida Madiina, naɓa ɓe ka o woni ton fii yo o contrôle Imaamu Rida e fii yo o waawu heɓude no laamu makko ngun waawa tabitirde. Nde tawde kanko kayen kadi hari o wari neene gooto, miññiraawo makko no wi'ee Muhammadul Amin. Jooni non jamaa on murtirii cenɗe ɗen fow. Sabu ɗun ɗon, o ƴetti Imaamu Rida alayhi salaam, o itti ɓe Madinatul Munawwara, o naɓi ɓe ka o woni ton ka innetee Marw. Ɗun ko e nokkuure no innee Khurasan, ɗun ko telen hitaande 200 immorde e fergu Nelaaɗo men on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ɓaawo non, Imaamu Rida alayhi salaam hewtii ton, woni hitaande. Neene Fatimatul Ma'suma hiɓe aani fii koto maɓɓe, parce que hari koto maɓɓe maakanii ɓe, ɓe artata, ko ton woni ko ɓe sahindinte, ko ton woni ko ɓe surrete. Neene Fatimatul Ma'suma alayha salaam, kamɓe e bandiraaɓe maɓɓe, ɓe mooɓi, ɓe iwi Madinatul Munawwara fii yahugol yiide e koto maɓɓe e imaamu zamaanu maɓɓe on, ɓay hari ko kamɓe Imaamu Rida woni imaamu zamaanu fewndiingu fewndu on sumanti ngun. Kamɓe neene Fatimatul Ma'suma ɓe ɓaŋi seenagol zuuro akhaha, seenagol zuuragol neene gooto maɓɓe on, imaamuujo maɓɓe on, ɗun ko e hitaande 201 fe immorde e fergu Nelaaɗo on. Ɓaawo non neene Fatimatul Ma'suma kamɓe e setewol maɓɓe ngol ɓe hewti e nokkuure no wi'ee Saawa. E fillayee goo ɓe inni neene Fatimatul Ma'suma alayha salaam ɓe nawni. Fillayeeji goo inni wanaa ɗun, ko laamu bonngu ngun, laamu Ma'munul Abbaasi ngun, ko kamɓe imminnoo konu yo ar haɗa neene Fatimatu Zahra yahugol ton. Ɓen ɗon ari, ɓe yani e setewol neene Fatimatul Ma'suma ngol, ɓe piyi jamaa on, ɓe wari woɓɓe e maɓɓe, ɓe waɗani neene Fatimatul Ma'suma poson ka ñaametee, ɓe nafi, ɓe annda, ɗun ɗon wontiri ɓe nawnaare. Fillayee goo inni o, ɓe ar ɓe yeetii neene Fatimatul Ma'suma, ɓe inni ko honɗun wonɗaa e yahande Khurasan, awa si ko fii koto maa Imaamu Rida, awa on ɗon o sahindinaama, o maayi. Ɗun ɗon kayen kadi on fillayee wi'i sabu ɗun ɗon wonani neene Fatimatul Ma'suma choc e ɓernde maɓɓe nden wontiri ɓe nawnaare. Ɓaawo non ɓe nawni, fa sa'alat, Neene Fatimatul Ma'suma lanndii ɓe ɓe wondi ɓen, "Kam baynana wa bayna Qum?" Bila ka wonɗen ɗo heɓi nokkuure wi'eteende Qumu nden, ko ittiri e kilooji jelu woodi e ɗenngal men hannde? Fa ajaabuha, ɓen ɗon jaabii ɓe, ɓe maakani ɓe, "Asharatu farasikh, ko farsakhuuji 10." Farsakh ko telen kilo 5, farsakh gooto. Nde tawde hari kamɓe neene Fatimatul Ma'suma ɓe naniino immorde e baaba en maɓɓe maakuuji ɗuuɗuɗi fii ɓural ndii leydi wi'eteende Qum al-Muqaddasa, wondema nden nokkuure ko nokkuure nde tawi Shi'aaɓe ɓen waaway yahude wona, ko nokkuure nde tawi ko Shi'aaɓe ɓen hertori. On sumanti neene Fatima maaki, "Awa naɓee lan Qum." On sumanti kharaja, neene Fatimatul Ma'suma immi, kamɓe ɓe ɓe heddodi ɓen ɓe fewtiti Qum. Qumiyankooɓe ɓen anndi geɗal Nelaaɗo Allah hino arde ka maɓɓe, ɗun non ko oo sonnaajo barkinaaɗo wi'eteeɗo Fatimatul Ma'suma, mokobaaɓe Qumu ɓen ɓe fow ɓe yalti, gorko e debbo, fii jaɓɓagol ɓiɗɗo Nelaaɗo Allah on. Ɓaawo ɓe hewti e ndee nokkuure wi'eteende Qum, kamɓe neene Fatimatul Ma'suma, ɓe hewti ɗon goɗɗo wi'eteeɗo Muusa ibn Khazarj al-Ash'ari, o yalti, tawi ko kanko woni hooreejo yimɓe ɓen Qum. O nangi ngelooba ka neene Fatimatul Ma'suma waɗɗinoo ɗon, o ɗowi mba haa ɓe hewti ka galle makko. Neene Fatimatul Ma'suma, ɓe woni ɗon, ɓe woni ɗon balɗe, haa tawi nawnaare nden tiiɗi haa ɓe feƴƴini. Hara ɓaawo neene Fatimatul Ma'suma alayha salam feƴƴini e ndii leydi wi'eteendi Qum, hiɓe woɗɗitii ka maama soro maɓɓe, ɓe hewtaali ka koto maɓɓe imaamu zamaanu maɓɓe on, al imaamu Ali ibn Muusa Rida. Ɓe feƴƴini, ɓe surra e ndee nokkuure barkinaande wi'eteende Qumil Muqaddasa. Haray wano fillayee goo wi'iri ko Ma'muunul Abbaasi, lanɗo bonɗo, bewɗo, jattunooɗo ɓeynguure Nelaaɗo Allah nden, woni ko haɗi neene Fatimatul Ma'suma hewtoygol ka koto maɓɓe, hara hiɗen lanndoo ko honɗun wonnoo politik ɗun ɗon, ko honɗun wonnoo haɗugol neene Fatimatul Ma'suma hewtoygol ka koto maɓɓe. Haray musiɓɓe tedduɓe, ko fii en anndu, politik o wi'eteeɗo Ma'munul Abbasi on, o tawno o wi'i si Fatimatul Ma'suma alayha salam hewtii ka Imaamu Rida woni ɗon, haray eɓɓooreeji makko kanko Ma'mun e wondiɓɓe makko ɓen, haray ɗi fow ɗi boni. Parce que haray ɓe waawataa waɗude hay fus e fii dartagol Imaamu Rida, ɓe waawataa sahindinde Imaamu Rida. Nde tawde neene Fatimatul Ma'suma hino ɗon, ɓe ardii kañun kadi e sukaaɓe Imaamu Muusa al-Kazim alayhi salam, ya'ani e siɓɓe miññiraaɓe Imaamu Rida bus ari, ɓen ɗon hiway Imaamu on, hara kala ngal ɓe eɓɓi e fii sahindingol Imaamu on, ɗun ɗon waawataa marsiroyde ɓe. Ɓaawo non o tawi ɗun, ɓe wi'i kañun kadi hay si ɓe waawi rewude rewte ɗen fow, ɓe sahindini Imaamul Rida, ɓe maaki haray moƴƴaali. Fii honɗun? Neene Fatimatul Ma'suma immoto, ɓe waɗa, ɓe ɓanginana jamaa on goonga kan, ɓe wirta Ma'mun, ɓe ɓanginana jamaa on haray ko kanko Ma'mun o waɗi kon. Ya'ani o wi'i, neene Fatimatul Ma'suma, ɓe wa'ay wa As-Sayyida Zaynabul Kubra alayha salam, ɓe wa'ay wa neene Zaynabul Kubra, ɓen wonnooɓe takko Imaamul Husayni Karbala, ɓen yiltitinooɓe kala ka ɓe rewna, ɓe ɓanginana jamaa on ko Imaamul Husayni waɗaa kon. O wi'i haray si neene Fatimatul Ma'suma hewtii ton, ko pilaasi neene Zeynab, ko rôle ko neene Zeynab zuwunoo e fee Imaamul Husayni kon, ko ɗun ɗon woni ko neene Fatimatul Ma'suma waɗoyta ɗun ɗon, sikke woo alaa, parce que ko ɓe immorde e suudu wooturu, bar ko ɓe leggal gootal, ko ɓe iwdi wootiri, haray ko huunde wootere. Woɓɓe goo wi'i haray ko sabu ɗun ɗoo fow wonnoo sabu yo kanko Ma'munul Abbaasi yo o immin militaire, yo ɓen ɗon ar waɗa ko waɗi ko o fii wata neene Fatimatul Ma'suma alayha salam hewtoy Marw, ko ɗun woni Khurasan e ɗenngal fewndo hannde no enne Mashhadul Muqaddasa ka Imaamu Rida alayhi salam woni ɗon. Haray musiɓɓe tedduɓe, arii e riwaayaaji buy fii ɓannginangol en ɓural neene Fatimatul Ma'suma alayhi salam e pilaasi maɓɓe on ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Haray en ƴettay ɗoo maaku al Imaamu Ja'faru Sadiq alayhi salam, imaamuujo njeegaɓo on ka ɓeynguure Nelaaɗo Allah, imaamuujo njeegaɓo julɓe ɓen. Ɗun non ko maama soro neene Fatimatul Ma'suma. Ɓe maaki, "Inna lillahi haraman wa huwa Makka." Mi anndinii on Allah no mari nokkuure hormanteende, ɗun non ko Makka. Wa inna lirrasuli haraman, anndee kañun kadi Nelaaɗo on hino mari hurum, wa huwal Madina, ɗun le ko Madina ka ɓe woni ɗon. Wa inna li Ali ibn Abi Talib haraman wa huwal Kufa. Ɓe maaki, haray anndee al Imaamu Ali ibn Abi Talib alayhi salam kadi no mari hurma, ɗun non ko Kufa. Wa inna lana haraman, ɓe maaki haray menen kañun kadi imaamuuɓe ɓen kadi ka ɓeynguure Nelaaɗo mo'on, meɗen mari nokkuure hormanteende. Ɓe maaki wa huwa baldatu Qum, ɗun non ko leydi wi'eteendi Qumu ndin. Ɓe maaki wa satudfanu fiha, ɓe maaki aroyay ɗon, surroyte e nden nokkuure imra'atun sonnaajo, min awlaadi, on ɗon non ko immorde e zurriya an on, ko immorde e ɓiɓɓe an. Tusamma Fatima, on ko innde makko ko Fatima. Musiɓɓe tedduɓe, fewndo ka Imaamu Sadiq maaki oo ɗoo maaku, hari ko hay baaba en maɓɓe, baaba en neene Fatimatul Ma'suma jibinaaka. Ɓe maaki, "Faman zaraha, kala zuuroyiiɗo on sonnaajo wi'eteeɗo Fatimatul Ma'suma, wajabat lahul janna, aljanna waɗɗanto mo, yaani o naatay aljanna." Haray ɗun ɗoo ko yoga e ɓannginangol ɗon tun martaba mo neene Fatimatul Ma'suma jogii ka Allah. Fillaama kañun kadi e al Imaamu Muhammadinil Jawad, imaamuujo njeenayaɓo on ka ɓeynguure Nelaaɗo Allah, ɓe maaki, "Man zara qabra ammati bi Qum falahul janna." Wonɗo woo wonɗo zuuriiɗo qabru yaaye an, o wonɗo Qum, haray himo no woodani mo aljanna. Oo ɗoo kañun kadi ko imaamuujo mo Nelaaɗo maaki ko oo ɗoo woni imaamuujo lontotooɗo lan e hoore goonga. Haray ɗoo kañun kadi ko on anndu ko imaamuujo reenaaɗo e mo Allah reeni e faljugol. Si feƴƴii ɗon, Imaamu Rida alayhi salam, imaamuujo njeetataɓo on, yaani neene gooto Sayyida Fatimatul Ma'suma, ɓe maaki honɗun? Ɓe maaki, "Man zaraha arifan bi haqqiha falahul janna." Ɓe maaki, kala neɗɗo zuuriiɗo bandiraawo an on Fatimatul Ma'suma, e hoore himo anndi haqqee makko on, haray yo anndu hino woodani mo aljanna, o heɓay aljanna sabu ko o zuurii mo kon. Awa haray musiɓɓe tedduɓe, ko anndintinten ɗoo, ko wata en weddito e zuuragol waliyaaɓe Allah ɓen, yiɓɓe Allah ɓen. Jooni non wano neene Fatimatul Ma'suma ko Qumil Muqaddasa ɓe woni, ko ɗun ko e nder République Islamique Iran woni. Haray goɗɗo no waawa wi'ude min mi maraa coggu billet avion, mi maraa coggu visa, alaa no mi yaara feere an yaaja. Haray en wi'ay mo yo ɓe ƴettu defte ɗen, ɓe zuuroo ɗon neene Fatimatul Ma'suma, wano deftere wi'eteende Mafatihul Jinaani nden, hino ton ko on tigi janngata du'aa no ton, ko on ɗon du'aa janngoton, so ngaynii du'aa on juulon darɗe ɗiɗi, raka'atay ziyaara, haray on zuurike neene Fatimatul Ma'suma alayha salam. Ko wano non kayen kadi imaamuuɓe hedditiiɓe ɓen ka ɓeynguure Nelaaɗo Allah, mo kala no zuurortee non, fiqhiyankooɓe ɓen, taalibaaɓe ɓen, imaamuuɓe ɓen hino winndi ɓannginani en fow, haray kala ka wonɗaa a waaway zuuraade ɓee ɗoo, haray yo Allahu okku on zuuragol ɓee ɗoo, okka on ziyaara jaɓaaɗo, waɗa on naatooɓe aljanna sabu ɓee yiɓɓe Allah, sabu ɓee waliyaaɓe Allah. Haray en barkinorno tun fii jibineede neene Fatimatul Ma'suma alayha salam. Haray en daroto ɗoo hannde en e sa'aaji men arooji. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. يا آل بيت رسولنا لكم العلا، ولكم عظيم البر والإحسان. قد نلتم عزا وحسن مكانة، نسبا شريفا واضح البرهان. يا آل بيت رسولنا لكم العلا، ولكم عظيم البر والإحسان. قد نلتم عزا وحسن مكانة، نسبا شريفا واضح البرهان. الله أكبر، كم تعالى ذكركم بين العباد ودون ما نكران. الله أكبر، كم تسامى مجدكم ليظل دوما عالي البنيان. منكم علي والحسين كفاكم شرفا وفخرا يا أولي العرفان.